Haino hailam chogo khajani takok tei bukuk songrongno khakhayo nor kahamno tongna hinai somung channel tini khe tui phaijao ka samsota songnani hinai bahike songoi chakai thok noran video no paisa jor tekhe nai tongdi genoro buji manano nahadi angoro samsota 200 gram nakha bazaro paimani ebang kaham samsota chakai belai no kaham chini bohokni bagui phungrogo chakhangkai belai no chini bohok thanda ango samsota chakai tei baksa bohorok dera khaiba samsota blairokno chama nugo aboni bagi samsota hingke belai no kaham phaide obono saibai gene kaham ka yarang rok tei kolok rok sachobai gene nahadi kaham ke saibai kya tabuk bono 3-4 bar kaham ka hasing rok harok skagi sunai poriskar khaiye ekdom suwaimani yagulo nahadi mo haike subai kya tabuk obono tabuk kisa gura khai raprigui renai raprogui songnai o samsota nongke ang aunrusi songnai aboni bagui norok nai tongdi nahadi mo haike kisa kolok obono tabuk rabai grenai dabai ang abo songnani bagui oro moso nakha tarpore berma som ririkha nahadi som rinai tabuk som rwmani yagulo swtui kisa rirenai obono swtui ribai mani yagulo tabuk bwtui rirenai mui bwtui onusare nongni samsota mui bwswk bang samsota aboni onusare norok bwtui ridi nahadi ang bati thaini rwkha nongni muini onusare norok bwtui ridi tabuk horo boksai risinai nahadi yang ang samsota bo rabai kha ekdom ikomtui haike rakha bara khaiui jotono bosop khai chobui dabor thiyo khai srw khai rakha aboni pore khai yango nahadi moso rok berma rok munkha moso kaham khai munsugya ko kaham khai kutukha o jorao tabuk samsota riri sinai samsota jotono riri bai sinai samsota le blai jatiyo ba kutung nangkhai no munichi thango aboni bagui nahadi ang norokno koli phunukgano ikomo hai wngkha samsota obon rwma logi no tabuk awan ni bagui bo ready khainai awan guri tambagui hinkhe bisi leri tongkha hingke bisi munlai thangnaise hingke thok yangnaise aboni bagui ang kaisa bati o nakha awan guri 2 chamoch nakha oro tui kisisa rwui bono gulogranai kaham khai guluknai samsota norok waisa phano aundro chaya khongkhe chainai di belai no thogo mobo motom maswk no samsota bwtui phano chadi thogri phano chadi belai no thogo aundro phano chadi nahadi mo hai wngkha obo asuk munsugya chini no tabuk awan riri sinai awan rwui kisa kutuk rwnai bono nahadi ang luklai ririkha awan tabuk bono kolnai awan rwma logi kolya hingke bwthap khai thanaisi aboni bagui nahadi koli rikha bono tabuk srapsa kutuk rwnai awan bo kiyoknai tei samsota bo kaham khai munai abo haike hingke norok nangkha hingke norok risum phano rwui chai mano hingke risum rwkha hingke samsota bahai rok tanjaknai aboni bagui ang khai risum rwliya samsota bahai motom khai chanani hinui ang risum rwya norok nangkha hingke risum bo rwui chai mano hingke nahadi kutukha ekdom bokal khe tabuk hor off khai risinai mui ready wngui thangkha chanani bagui obo haike chakha hingke belai no thogo samsota jara chaya tongnai rok khe chadi sorini bagui belai no kaham nahadi mo hai wngkha awan rok kisa bwthap wngkha tabuk o jorao tiklai sinai hor to ang off khai rwkha tabuk chanani bagui ang bati kaisa o nakha khakhayo norok buji mankha na hinui teisa malai pinai haino norok.